Tere, olen Katrin ja täna tuleb juttu juurtest ja pärimusest. Olen ise pärit perekonnast, kus isa kodukoht on põlvest põlve olnud sama paik. Ema poolt on juured veidi enam liikuvamad. Mõlema vanema kodukohad on meil veel alles. Olen suviti elanud keset pärimuslikku, elavat külakultuuri, kus vanaisa Jaan rakendas jaanipäeval oma hobuse taha puidust vankri, sisse seatud värsked õled, kuhu meie, lapsed, võisime jaanilõkke juurde sõiduks istuda ja laulda. Tänases raadiosaates räägime Celia Roosega, kes on meile tuttav Viljandi Kultuuriakadeemia pärimusmuusikute erialalt. Ta on tegev mitmetes pärimusansamblites ja pärimusprojektides, nagu näiteks Regiram või Eesti naiste laulud ja Eesti meeste laulud. Celia põhimõtte pikki aastaid oli, et pärimust tõeliselt mõista tuleb selle algses keskkonnas ka elada, tehes neid tegevusi, kus see kultuur elusana püsis. Tere, Celia! Tere! Kas sa oled oma põhimõtete juurde pidama jäänud või sul on tänaseks kujunenud hoopis uusi põhimõtteid? Eks ma ikka olen, sest et pidama jäänud ma olen ju pingutanud selle nimel, et päriselt tulla siia koos 4 aastaga elama oma esivanemate tallu. Ma ei ole küll päris enam selles mõttes talupidaja, et ma ei pea loomi ja mul ei ole siin suuri põlde ja karjamaasid. Aga ma olen selles kohas, siis vaikselt viisid enam oma väiksemaid põlde ja siis muid toiminguid siin ja käin naabrimehel abiks seina tegemas ja nii edasi. Nii et selles mõttes ikkagi see maaelu ja sellega seotud laulukultuur on ikkagi minu jaoks jah seotud. Mis sind oma juurde päritolust on kõige enam mõjutanud, kui oma praegust elu vaatad? No ikkagi see, et minu esivanemad on olnud kõik maarahvas. Et maaelu inimesed, et nii palju kui ma mäletan oma neid päris elus olevaid sugulasi. Ja siis teadaolevalt ka see sama koht, kus mina praegu elan, et siin on olnud kõik metsamehed. Nii et võib öelda, nii et meil on need põllumehed ja metsamehed, et see metsandus on olnud ka päris pikalt meie suguosa nii-öelda geenides meesliini pidi sees olnud. Mina küll mingi metsamees pole, sul natuke ikka siin metsa on, aga ma küll käin iga päev metsas ja mõtlen selle kõige üle ja näen, mis siin toimub. Ja saan aru vana rahva igasugustest mõtetest või motiividest, mida nad on lauludesse pannud ja või millest nad oma lauludes räägivad pikemalt. Et see kuidagi on palju lähemale tulnud tänu sellele metsas käimisele. Et just see ja teine asja on ikkagi see, et meie suguvõsa peod lapsest saadik, sünnist saadik, mis ma näinud ja kohal olen olnud, siis ikkagi suur laulupidu on käinud kogu. Pillimängija laulupidu. Kui ma tänapäeval tudengitegest küsin, millal nad viimati juuberil käisid oma sugulastel või et kuidagi on ära kadunud. Ma tõtlevad, et ei käida enam eriti või surnoia pühadel või... Et mina ikkagi olen kasvanud mingite traditsioonide sees, millest ma siis ka nüüd tänapäeva noortele püüan rääkida. Püüan neid ärgitada kuidagi ka uurima oma suguvõsa laulutraditsiooni. Et see ei pea olema ju rahvalega rahvalik laul. See võib olla ju hoopis mingi muu stiil, kellel on horoskoobi laul, kellel on võibolla hoopiski kiriku või koori laul. Nii et uurida oma peretraditsiooni, et seda igal juhul tasub. Mina ka mäletan kõige vägevam sünnipäeva pidu, kus mina olen käinud, oli minu vanaisa, kes oli ka muideks põllumees, tema 70 aasta juubel. Ja minu jaoks oli lihtsalt uskumatu näha, et kogu see rahvas, vanad ja noored, õllepruulija jaoks astusid kuni laua peale välja, et see oli lihtsalt see ühtsus ja kõik see, et see oli nii vägev. Vaadis vahuta, aisa, aisa, siis tean, et varsti ta vänna.
valmis saab, siis juua saab, jah juua saab. Mind õlu alati koosutan, joon kõikide terviseks ma. Juu, hei! Minu maavanaema ütles mulle aastaid tagasi, et elu elamine käib selliselt, et torkad kepi maasse ja hakkad selle ümber oma elu rajama. Mis on see maa, kuhu sina oled oma kepi torganud, mida pead oma elust tähtsaimaks ja kuidas seda igapäevaselt kasutad? No mina olen oma kepi torganud kõik sinna pärimusmuusika maasse. Ja minul on üks väga võimas unenägu. Minu vanaisa aitas mul seda keppi nii-öelda torgata, aga see jõudnud otseselt kepp, see oli seeme. Ja see oli selles unenäos vanaisa tuli kuldse näoga, ta oli tegelikult juba surnud mõned kuud ja pool aastal. Ja siis ta tuli, ma olin päris noor, nagu üliõpilased praegu. Ja ma olingi üliõpilane siis veel, ise ka. Ja ma olin koorijuhtimise üliõpilane, aga siis vanaisa rääkis, kuidas on vaja ikkagi kedagi, kes kultuuripõlul künnaks. Ja siis ta võttis maast peode ja mulda ja ütles, et mitte seeme pole tähtis, vaid see, kus see seeme kasvab on väga tähtis. Ja siis ta filosofeeris mulle sellest kasvukeskkonnast. Ja tookord, kui ma sellest unenäost ärkasin, siis ma tundus mulle nagu päris õudne, sest see oli nii võimas ja üle minu mõistuse tollel hetkel. Aga see unenägu on mind läbi elu saatnud ja mulle on aru saanud, et ma kuidagi olengi see, kes seda peotäit mulda siis püüab nii-öelda õige koostisega kogu aeg täita, et need seemid kasvama saaksid. Et pigem see nii on ja üks minu see maal elamine, siin oma esivanemate talus on ka üks selle keskkonna selline nagu aines või, et kus ma ise saan palju energiat, palju mõtteid. Mul üliõpilased käivad siin ju ka vahest külas. Siin lähedal laadus ja siis nad aitavad mu siin õue peal ühteist teha ja käivad siin suitsusaunas ja mulle tundub, et nad on päris õnnelikud selle üle, et nad sellest osa saavad. Nii ma sellest küsimusest aru saan, et mis on see minu ala. Kuigi äärtpidi olema ikkagi ka koolimuusikas sees ja muusika õpetuses sees, mis puhutab laste muusika haridust ka nii koolis kui huvikoolis. Nii et. Aga pärimusmuusika võiks öelda on siis selle kõige tüvi. See vastab väga hästi sellele küsimusele, et mina mõtlen küll, et see, mida vanaema silmas pidas, ta võib-olla mõtles sellel hetkel seda küll, et võib-olla see päris kepp ja see päris maa, et kuhu sa hakkad siis oma ümber, siis oma maja ehitama ja kõike seda, et mida ka minu vanaisa tegi, ehitas neile vanaemale ja tema oma perele siis ehitas oma maja, aga ikkagi sinna sama piirkonda, kus nad esivanemad kõik pärit on. Et see on suur väärtus minu arust, et ükskord lebasin seal vanaema juures diivani peal tagatoas ja siis mõtlesin, et vaatad, kuidas mõned inimesed otsivad võib-olla terve elu, kus nad pärit on. Aga et meie sinuga ei pea sellesse teemasse nagu laskuma. Et me teame. Ma usun, et need, kes otsivad, need kindlasti võiksid leida. Et see on oluline. No, minu jaoks on see, et kus on minu juured ja see ikkagi suurendab minust endast arusaamist. Et kuidas ma siis olen ja kes ma olen ja miks ma olen. Et see on hästi oluline, aga samas see, et kui sinu vanaisa ehitas maja oma perele, siis minul on ka siin nagu vanaisa olnud tegutseja ja siis on, mina olen mõnes mõttes, et sa füüsiliselt koelda, et see õu on siin, see kuhu see nii-öelda, see kepp on torgatud ja siis ma vaikselt hakkasin siin ümber ehitama, tuli siin suveköök ja siis tuli saun ja et niimoodi vaikselt hakkasid seda tiiru tegema, et saada elada siin
koos 4 aasta ajaga, et lõpuks sai maja ka valmis. Ühest küljest see füüsiline asi, aga teisest küljest mina ikkagi interpreteerin seda natukene ka, seda vanaema ütlust, et võib-olla see maa, kuhu sa selle oma kepi siis torkad, mis on sulle siis hästi tähtis paras ja kui võib-olla see ei ole otseselt, see ei ole põllumaa või mingi maja, et vaid see on mingi põhimõte või mingisugune suur asi, mida sa ajad elus. Eks nad on mõlemad kujundlikud, et selles mõttes, et tõesti, et sa pead teadma, et kus see on see keskpunkt ja siis sa muudku käidki ümber, vahest käid suuremaid tiire, teed suuremaid asju ja siis see kõige suurem, see keskmine asi muudku kasvab kogu aeg. Olgu ta siis vaimne või füüsiline või väärtus, ma mõtlen. See on väga ilus kujund see, et kuhu see... Et sa torkad selle tüve ja siis hakkad seal ümber toimetama unustamata tüve. Aga räägid selja meile natukene sellest viimasest pärimusprojektist Regiram. Ettepanek tuli muidugi Rami poolt, et meil oli üks ühine kontsert koos Rammiga, mina ja siis Tuulekanne Robert Jürjendal. Raadio tegi sellest ülekande ka üle Euroopa, mis oli selline jõulukontsert. Ja peale seda tundus, et võiks midagi põnevat koos teha. Noh, mina ei ole väga suur looja, aga siis see ülesanne jäi ju minu peale, sest ei Tuule, aga Robert ei oleks võtnud kindlasti regilaulude seadmist enda peale. Ja siis ma esimest korda elus punnitasin. Noh, kuigi ma olen ikkagi neid seadeid nagu väikseid teinud. Ja kunagi ka koorijuhina olen ka pidanud seadeid tegema. Nii et siis ma mõtlesin. Võtsin loomulikult oma lemmik lood, mis mul peas ja kuklas kaua-kaua olnud tekstidena ja mida ma olen ka ise laulnud. Nii et sealt tulid ideed, kuidas neid seadeid läbi viia. Ja nii ta sai tehtud. Eelmine aasta me veel Viljandi folgil esitasime ka seda kava. Et minu arust väga võimsed laulud ja nagu ka Tõnu Kõrvit ütleb, et Rammile võib kõike kirjutada. Nad laulavad kõik ära. Nii et selles mõttes sai väga vabalt ennast tunda ja teha keerulisi asju neile. Mis võib-olla ei paista välja keerulised, aga õppida oli päris keeruline mõndagi asja. Et mis mulle endale ikkagi oli väga-väga suur töö. Ja ma arvan, et ma kuidagi sain ikkagi hakkama sellega. Mida veel öelda, olidki need laulud, mida ma küll ütlesin, et need laulud on kõik, mis mul on kohe kuklas olnud, aga samal ajal on nad olnud ka sellised nagu meeste laulud. Et ma otsisin ka neid meeste laule ja meeste maailmaga seotud selliseid tekste, milline see meeste vägi ja meeste julgus ja ka meeste võib-olla argus. Et isenesest tundusid küll need laulud olevat nagu iseseisvad, aga neid niimoodi ritta pannes sai sellest ka mõnes mõttes nagu tervik loodud, mis kuskilt algas ja siis jõudis kuskile välja. Tänan Tseeljat meeldiva vestluse eest.
ja kohtumiseni uute mõtetega.